Ndi nitekana umunezero nsubire ngusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu cacu ciza c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu cacu ciza mu yandi makungu. Ndaguhaye kaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye naho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa gatanu igenekerezo ry'umunani z'ukwezi kw'icumi na kabiri umwaka n'ibihumbi 2023. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ndaguhaye ikaze ntanakwipfuriza kubandanya uraroranirwa ndetse naho udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye naho udukurikira uherereye. Utegerezwa gusa gufyonda sabone cange subscribe nawe utarafyondako hama ugashikirwa n'amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza binyuriye ngaha kuri no mbonesha kure imwe rudende ibigutohoreza hama ikabigushikiriza vyose uko vyakabaye kamwe ku kandi hatana kamwe kavuyemwo. Ano makuru rero harabashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Igitega hatowe ikiziga ku nkanda. Ikiziga ca Simo Buzibori umudandaza w'imyaka 46 caratowe mu kinogo c'imetero 6 z'ubumanuko kuri uwu wa gatatu. Ico kiziga catowe ku mutumba Nkanda muri zone Mutoyi yo muri komine Bugendana mu ntara ya Gitega hagati mu Burundi. Ayo makuru haremezwa na Charles Nahishakiye umukuru wa zone Mutoyi ahamenyesha ko imvo y'urwo rupfu itaramenyekana ariko akabona ko rishobora kuba ari isanganya. Vyinshi kuri no nkuru hitari nziza ni mukanyi ntuje kure hico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Nayo mu yandi makuru kandi imakamba abahuza bo mu mitumba barababajwe n'agashiro kabute baronswa badakwiye. Amezi 5 bamaze bariko baratunganiriza abanyagihugu mu guca imanza z'amatati abahuza bo ku mitumba mu ntara ya Makamba mu manuko bw'u Burundi bamaze kuronswa agashiro kabute inshuro imwe itarenga ku bwa bamwe muri abo bahuza mu gihe umwe wese yategerezwa kuronka ibihumbi 35 vy'amarundi. Abasasa nabo bakaronswa ibihumbi 40 vy'amarundi baronse amafaranga hari kure cane yarategekanijwe. Barababazwa nuko abarongoye amasenare y'intango bajejwe gutanga ayo mafaranga bataravuga imvo ry'igabanywa ry'ayo mafaranga. Vyinshi navyo kuri no nkuru ni mukanyi mu buryo bw'idonido ntuje kure utegerezwa nyene kubandanya kumwe natwe. Nayo tukiri imakamba kandi icariyo c'umushikiriza amanza yarahagaritswe. Deo Bigirindavyi hasanzwe hari icariyo c'umushikiriza amanza mu ntara ya Makamba no kuvuga mu bumanuko bw'u Burundi nyene yarahagaritswe. Icabitumye ntikiramenyekana bigatera amakenga abiwe. Abo bakorana bavuga ko Deo Bizindavyi yarengukijwe n'icariyo ca mbere c'umushikiriza amanza kukira senare isubiramwo ya Makamba. Ashitse kuri parake Deo Bigirindavyi yaciye ahagarikwa nk'uko bibandanya bivugwa nk'uko babandanya babivuga. Itegeko ryo guhagarika Deo Bizindavyi ryavuye i Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi ku biro bikuru vy'igendereza ku muhingamo. Ico cariho yahagaritswe n'abakozi b'igendereza baciye bagenda bamutwaye i Bujumbura. Ivyo bikavugwa n'uwundi muntu akora muri parake ikukira senari isubiramwo mu ntara. Amakuru amwe akaba avuga ko yoba hari dosiye ijanye n'umushahara wiwe. Hoba haragiyemwo ikosa mugabo ntiyarimenyesha. Umuryango wa Deo Bigirindavyi uvuga ko utazi iyo apfungiwe canke ico azira. Basaba ko arekurwa narirya agendana indwara idakira. Sayo gusa hayo hamwe n'ayandi ni mukanyi mu buryo buramvuye ntuje kure hico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Ano makuru ku buryo bw'idonido ntunyemerere nyatangurire kuri no nkuru ivuga ko Igitega hatowe ikiziga ku nkanda. Ikiziga ca Simo Buzibori umudandaza w'imyaka 46 caratowe mu kinogo c'imetero 6 z'ubumanuko kuri uwa gatatu. Ico kiziga catowe ku mutumba Nkanda muri zone Mutoyi yo muri komine Bugendana mu ntara ya Gitega hagati mu Burundi. Ayo makuru haremezwa na Charles Nahishakiye umukuru wa zone Mutoyi ahamenyesha ko imvo y'urwo rupfu itaramenyekana ariko akabona ko rishobora kuba ari isanganya. Bamwe mu banyagihugu babona ahubwo ko hari ubwicanyi. Umukuru wa zone Mutoyi avuga ko ari isanganya agasigura ko uwo yapfuye yari yanyoye inzoga nyinshi.
Amasoko y'aho mu Mutoyi akaba avuga ko Simon Buzibori yoba yarishwe anizwe mu gihe yari atahutse avuye mu gasoko ko ku Karukona kari muri ako gace nyene. Uwo muhisi yari afise ibikomere ku mutwe n'imbugita yatowe hafi y'ikiziga ciwe, hoko akaba ariko ashimangira. Igipolisi caho kivuga ko catanguye amatohoza. Uwo muvyeyi w'abana 10 yaciye apfubwa inyuma y'uko inyamiramabi ihashitse. Gushika ubu ntawikekwa n'umwe arahagarikwa. Nayo mu yandi makuru kandi nuko i Makamba abahuza bo mu mitumba bababajwe n'agashirukabute baronswa kadakwiye. Amezi 5 bamaze bariko baratunganiriza abanyagihugu mu guca imanza z'amatati. Abahuza bo ku mitumba mu ntara ya Makamba mu manuko bw'u Burundi bamaze kuronswa agashirukabute incuro imwe itarenga. Ku bwa bamwe muri abo bahuza, mu gihe umwe wese yategerezwa kuronka ibihumbi 35 vy'amarundi, abasasa nabo bakaronswa ibihumbi 40 vy'amarundi. Baronse amafaranga ari kure cane yarategekanijwe. Barababazwa nuko abarongoye amasentare y'intango bajejwe gutanga ayo mafaranga bataravuga imvo ry'igabanywa ry'ayo mafaranga. Abo bahuza bemeza ko baronse amafaranga ari munsi yayo bari biteze. Muri komine Makamba twaronse ibihumbi 23 y'amarundi, nayo muri komine Kibago baronse ibihumbi 25 mu gihe bategerezwa kuronka ibihumbi 35 na 40 ategekanijwe n'ubushikiranganji bw'ubutungane. Uko akaba ariko umwe muri abo bahuza wo muri komine Makamba asigura agatomora ko ku mitumba imwe imwe abahuza atana kimwe baronse. Abo bahuza bagiriza abakuru b'amasentare y'intango kuguma mu gacerere mu gihe ari bo bajejwe gutanga ayo mafaranga. Abakozi bo ku masentare y'intango basa n'abatugwanya. Kuva dutanguye gukora ibijanye n'ababurana vyaragabanutse. Ibikorwa vyacu bituma tugabanya ibiturire vyibonekeza muri ayo masentare. Uko akaba ariko bivugwa n'abo bahuza bo muri komine Kibago. Basaba ababijejwe gutora umuti kuko ku bwabo igikorwa c'ubuhuza ku mitumba kirabafatira cane ku buryo batagifise umwanya wo gukora ibindi bikorwa. Abakuru ba sentare tubabajije kuri ivyo ntaco bashimye gushikiriza. Abahuza bo ku mitumba basubiriye abashinganahe bahora batirwa ku mitumba kuva ku ntwaro y'igikoroni. Tubandanya turondera umuvugizi w'ubushikiranganji bw'ubutungane kugira ngo hagire ico ashikirije. Nayo mu yandi makuru hariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi nuko i Goma hariko haravurwa ihagarikwa kabiri ryakurikiwe n'irekurwa ry'umumenyeshamakuru Jimmy Shukrani Bakomera. Umumenyeshamakuru w'ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda i Goma, Jimmy Shukrani Bakomera yarahagaritswe kuri uwu wa mbere no ku munsi wa kabiri i Goma n'ikigo kijejwe igendereza. Yabajijwe ko yoba akorana n'imwe mu mboneshakure y'u Rwanda ikorera ku mbuga ngurukanabumenyi. Kuri uwa kabiri co kimwe no ku wa mbere mugenzi wacu yarahagarikiwe ku biro vyiwe i Goma mu mugwa mukuru wa Nord Kivu. Yahagaritswe inyuma y'amakuru yaciye ku murongo w'imboneshakure y'u Rwanda avuga intambara iri hagati ya M23 n'igisirikare ca Kongo n'imisoresore yifashwe mu mugongo n'abategetsi ba Kongo. Kuri uwa kabiri yararekuwe hafi isaha 2 n'igice inyuma y'amasaha 2 arenga abazwa. Yari yamaze nk'uwo mwanya nyene abazwa ku munsi wa mbere ayo masaha nyene. SOS Media Burundi dukesha iyi nkuru yavuganye nawe inyuma yo kumvirizwa. Iyo mboneshakure ivugwa yakoresheje uwitwa Shukrani mu bibazo n'inyishu. Mugenzi wacu yarashoboye kwerekana ko ijwi ryiwe ritandukanye n'iry'umuntu yabajijwe ibibazo n'iyo mboneshakure, ariko bamwe muri abo bakozi b'igendereza ntibaremera. Baracibaza ko hari Jimmy yatanze ayo makuru kuri ico kinyamakuru c'u Rwanda. Bivugwa n'isoko ryegereye igendereza rya Kongo. Nubwo abagenzi biwe bari bahagaritse umutima, uwo mumenyeshamakuru yemeza ati sinigeze ngirirwa nabi na buke buke. Hagati muri Ruhuhuma uwo mwaka ico kigo kijejwe igendereza cari cafashe Jimmy Shukrani Bakomera kimwikeka ko akorana na M23. Yararekuwe nyuma y'umunsi umwe. Abamenyeshamakuru benshi barahagaritswe n'inzego z'umutekano muri iyi minsi iheze, barapfungwa mu busho bw'igipolisi n'igisirikare, abakoresha babo n'imiryango yabo batabimenyeshejwe.
Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri mu kibanza c'125 ku bibanza 180 mu rutonde rwa nyuma rwerekana ubwigenge bw'abamenyeshamakuru rwatunganijwe n'ishirahamwe ry'abamenyeshamakuru batagira imbibe RCF. Muri iyi ntambara ya M23 abanyagihugu b'u Rwanda baba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barikekwa gukorana n'abo baroberi no kuba ba maneko b'u Rwanda. Ico kiroberi casubiriye gufata ibirwanisho mu mpera za 2021 cagiriza abategetsi ba Kongo kuba batarubahirije ivyo biyemeje mu bijanye no kwinjiza abagwanyi baco mu nzego. Carafashe ibice vyinshi mu ntara ya Nord Kivu harimwo Bunagana, igisagara gihana urubibe na Uganda kuva hagati muri Ruheshi 2022.